Right, okay, next time. Amen. Ndiyabulelisa kakhulu ku-men's president utata wethu our elder utata uNtweni ngegama likaYesu. Amen. Amen. For such a great welcoming namhlanje emva kwemini. Amen. Yes. Amen. Hallelujah. Yeah. And also greet to our treasure, also a secretary wethu brother Johnny among us. Amen. Amen. It is such a great honor bazalwane to be in this service. Malibonge igama lenkosi. Yes. Amen. Amen. So one izinto, I don't want to waste any time. Amen. Ndizayo ndithethe efowunini nomnye umfundisi uyifriend yami Assemblies of God. Amen. Siyancokola ke ngento ezinhle kanti ngomsebenzi wenkosi. Yes. But apha ekuncokoleni ungahlala phansi namhlanje lonke apha ekuncokoleni kwethu just immediate bangcwelile. Oh. Ngo-2. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Media team, sine-team ye-media Siyabulela. ejonge kuze uchola izinto and zikwazi ufumaneka. Amen. Siyabulela. So apha ekuncokoleni kwethu ke bangcwele ngoku bifana uba ndidlule egaraji ndicinga sendile travel ngagqibile sekumzuzu ndigqibile heyi lisezantsi ndizama ufola inyana kamama ujaji uba heyi mfondini xa usiza undiphathele ipetroli ndibuya ngo-10 aoba uthi mandifowunele kamama uskadi seseresting ndathi mandithemba uThixo zothi chungayo. Amen. Okuba ndiyofika egaraji but isezasikakhulu ndithethe efowunini fani uba ndidlule egaraji. Ndidlula zonke igaraji ndisenkonzweni. Amen. Hayi ngoba imali ingekho xa le nto ndifokase efowunini but uThixo wethembekile ke bangcwele. Yes. Usemkhulu. Namhlanje I think I'm going to establish into ezimbalwa. Amen. This department. Amen. Amen. Kwenze labhobo pha asayinto ngathi imbobo ndingomehlo hayi kukhona umnqamo ovelileyo khazukile akufakwanga insimbi le khazukile umkhulu ele all right. But lithathe ithuba lokuthi egama likaYesu. Amen. The reason ndiye ndicela izipika zibe khona ezingozivulayo kwinto yonke ethethwa ayivakali abantu abadulayo bayavakala bethetha. That's why ke siyazifuna izipika. Amen. Because intento iyafana ngathi kuphanda. Amen. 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 Yes. So I'm going to be very short namhlanje. Ndicacise nje into ezimbalwa esikule department. Amen. Ndiqalile. Amen. Amen. Imizuzu endizoyithatha apha only 22 minutes. Amen. Amen. Then we're out of here. Amen. Yes. Want to talk ngesihloko bangcwele sithi so you are the church. Amen. Ke nina nilibandla. Amen. The church is not this tent but it is you. Yes. Praise God. Amen. I'm going to talk under with the verse ekuncwadi yamaKorinte 6 verse 1. Second Corinthians chapter 6 verse 1. Ondinceda brother John apho kwesiXhoseni. When then as workers together with him also plead with you not to receive the grace of God in vain. Khandibheke apha esiXhoseni.
sisebenzisana naye nje ke siyaniyana ukuba ubabalo lukaThixo ningafumana nilwamkele. Verse 2 kuba uthi amen. Kakayiphile nce la verse 1 uthi sisebenzisana naye nje ke siyaniyana ukuba ubabalo lukaThixo ningafumane nilwamkele. Amen. So we then as workers together, amen, which means we are here to work. Amen. Amen. So God has called us. Sibiziwe nguThixo bazalwane. Amen. Yona nto ibalekile that God has called us. Usibizile uThixo. Amen. Amen. And usibize to the greatest privilege. Amen. Amen. In this world. God has called us to the greatest privilege in this world as position of great esteem and honor. Amen. Amen. So sibizelwe kwesona ithuba. Amen. Amen. Eliphakame kakhulu nelihloniphekileyo. So ukholo ukuza kwethu emhlabeni, it is not a waste of time. One thing that you must understand, we are not here in this world to add the number. Amen. Asangizogcwalisa inumber. Nokuza kwethu enkonzweni, once we have the understanding that asizanga uzogcwalisa inumber, asizanga uzoba okuba sibizwe nathi basikhoze Bethel, but there is a purpose of God that we are here. Amen. Amen. And once we discover again that purpose of God, kulapho izinto sizozenza according to his purpose, not our purpose. Amen. So we must find the purpose of God for us to be here. Sikhangela injongo kaThixo bathina why kufuneka silapha. Amen. Teka sina sililo ibandla. Silento kuthiwa inkonzo. Amen. Asiyinkonzo but siyinkonzo. Xa siphuma apha siphuma ententeni siyinkonzo. Ngamanye amagama ke zikhona izinto uthi xa zilindeleyo kwibandla. Amen. Amen. Praise God. Amen. If thina silibandla okanye siyinkonzo, zikhona izinto uThixo azilindeleyo. Ngithe qala zizokwazi ukwenzeka ezo zinto xa sikwaziyo to discover the purpose. Amen. Eyoba sibe lapha. Kutheni sisize enkonzweni? Why sisithi si-part of i-departments ye-men's eBethel? We must discover that purpose. Praise God. Amen. So uThixo usibizele kwinyweba enkulu ehlabathini. Amen. Isikhundla esibekekileyo nesihloniphekileyo. That is a calling from God. Amen. Praise God. Because lento sikuyo, it is a calling. Amen. Malibonga igama lenkosi. Yaba lento sisiwe i-calling. Amen. Uba ubuzenzela lento ngeke lapha because of the life ubumpila. But zange yazi bawuzoba lapha because it is a calling. Amen. I-calling njani? Ikhona into yakuhlaba enhliziyweni yakutshintsha i-direction ukuyihamba. Amen. Awutshintsha i-direction ubuyihamba ungakhwazelwanga iflate. Yabona? Amen. Nobe siyapha kwaNandipha ndakhwazela iflate ngumuntu wathi kandikhaphe ndako-54 ndajika i-direction lubizo all. Amen. Ayonto uvele wazenzele but into azenzelayo into ophuma endlini usazi uba ndiyaphaya. Praise God. So it shows that the reason we are here, we are called by him. It is a calling from God. Amen. I'm going to make an example about the church yase-Antioch. Amen. So that's ijonge a role that us as men of this church we must play in this church, bazalwane. Amen. Ditaqala must discover the purpose why you are here. Because you are called by God. Amen. And njeba silapha it shows that silvile ubizo. But ke ngokenye into umntana umbize. Amen. Umntu umbizela kuba uzomthuma. Yabona uyadlala phandle. Xa umbizayo there is a purpose that ufuna uthini ukumthuma. And ke ngokuphambi kwaba umthuma funeka umbiza sondele asuke ezitshomini. Why?
because I want to instruct umntanam ndimnike instructions. Amen. Do this and this. Amen. But akanakwazi uyenza loo nto esadlala ugqaphu noba skidkid ngaphandle. I need to call umntanathini aze kum close. Amen. Then xa iselapha kulapho ndizochaza khona hamba bothenga ilofu yesonka nantoni nedrink opoba funeka etheke yona. Amen. Now xa kukho i-calling kukhona i-sending. Amen. When there is a calling, there is a sending. Praise God. Now apha ke ngoku eyona nto ibhude kakhona kukuba siphelele kubizweni. Ndithengisela loo nto qha. Amen. Sizohamba. Iproblem nje yoba isiba nengxaki. Siphelela elibizweni. Umuntu angazazi uba uzothini apha enkonzweni. Because uphele ngokobesabela. Ewe khona enkonzweni lusabelo. But awukho for usabela ke kumuntu onothi ta okobesabela imini yonke ta uthi ta uthi cwaka umamela ba ubundibizela ntoni. Amen. Ndizosabela tata utheni undibizile. So aye ukusabela ubizo. Amen. Xa sisabela usibizo silindele ukuthi there are instructions from God. Yes. Amen. Then ke ngoku iproblem thina ingxaki yethu, some of us bayasabela. Yes. Some of us are not listening. Amen. Some of us are not paying attention. Amen. To what God is about to say to us. Amen. Ngoba lento izothethwa nguThixo kuwe ifuna iattention yakho. Yazi uba ungadweni we still kwinto ezodlula kuyo that there are spirits that are trending. Mimoya ehambayo yabazalwane engababangeli babe submissive to their churches. Amen. And ke ngoku there is only, it's very simple, very easy for us to discover those spirits. Amen. Only ngendlela umuntu athetha ngayo uzothetha ngoko ngento ayivileyo. Amen. So siyambona ove instructions, but this person kulapho akhona umuntu amamelayo avakala umuntu omamelani yonke into. Umbamba aphe ekuthetheni kwakhe, aphe kwenzeni kwakhe. Sikhona abazalwane. Amen. Wena ngeke ndaqaphela that sukela ngexesha le-COVID sinintsi into zazihambela while we were seated at home. While the church was persecuted during that time. Pastors were insulted during that time. Amen. False prophets were exposed during that time. Amen. Zonke izinto ezininzi ezenzekayo to the church zasenzeka. Amen. But the problem is we found also the children of God, those who are part of the church, joining the outsiders. Amen. To criticize the church. Amen. Say what I don't know. Now, what are our duties as men department? And tell the ladies, it's a ladies department tomorrow, but what are our duties? Is to take out the dead bodies outside and go and bury them. Amen. Thina sibizela ukuthatha izidumbu siyosingcwaba. Ikhona abazalwane. Amen. Because kunezinto ekufanele bathina, because why? I-calling yethu yoba siwuprotecte umsebenzi kaThixo. Amen. And the things that does not belong here, we're supposed to chase it out of the church. Amen. Praise God. I'm going to read on the book of Acts. Amen. On the book of Acts, chapter number 6. Praise God. Amen. John 6 verse 44.
Anifundele ke isiXhosa nakwisingisi. Akukho namnye onokuza kum angathanga ubawo owandithumayo amtsalele kum, kwaye lowo ndiya kumvusa ekufeni ngomhla wokugqibela. Akukho namnye, read it again. Akukho namnye. Akukho namnye onokuza kum angathanga ubawo owandithumayo amtsale kum, kwaye So lo akukho namnye oya kuthi aze kubani kum engathanga ubawo amthini amtsale. Amen. Amen. So akukho namnye, siyavumelana naloo nto izwi litsho. Amen. Kayifunde esingesini. No Kayifunde now. Okay, yes. No one can come to me unless the Father who sent me draws him, and I will raise him up and Unless he draws him. Yes. Amen. Amen. Amtsale, that was the calling. Amen. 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 Ukutsalwa utsalwe nguThixo. Yazi ngenye ixesha uphume kwinto oqoba hey ngathi ngatsho manje ndathi sithi ngumcodi into yabazalwane. Yebona laa nto? Amen. Because xa uthatha ngenkani laa nto baqoba jini hama nto yamebharu mani laa nto umzalwane yawela naxa babone laa xesha mzalwane yabona. But ngoku you found yourself in this thing. Yeah. Amen. Because ithi akukho namnye ovele waza ndingatsalwanga. Amen. It's a calling. Yes. Now zifuna siyibambe ke ukuthi asizelanga madoda. Amen. Amen. So singamadoda asizelanga apha sitsaliwe. Amen. And ke ngoku yintoni efanele siyenza utsalwa kanje? There is a purpose for us to be here. Amen. Yile nto bendiyitsho kathi kunenjongo kaThixo for us ba sibe lapha. Praise God. Read it again esiXhoseni. Akukho namnye onokuza kum engathanga ubawo owandithumayo amtsalele kum, kwaye lowo ndiya kumvusa ekufeni ngomhla wokugqibela. Amen. Amen. And ke lo mntu lowo une-privilege Yeah. that uzokuvuswa emangcwabeni ngomhla ntoni Ukugqibela. sikhona abantu benkosi. Amen. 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 So we have that privilege that on the last day, which is that day kuthethwa ngayo, it is a rapture. Amen. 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 Because when we die, we have that hope that he will rise us again. Amen. Amen. So vuka. Jesus. Igama lenkosi malibonga. Amen. Hallelujah. Yes. Now, iBhayibhile ithi kwakhona umama wayenenkosikazi wakhe. And then ngexesha kunikela yabona nje ukucomplaina ngo-10% nje mabandle. In the New Testament kuthethwa 100%. Yo. Amen. Amen. Ngoba sisa Nkonzo sithukela u-10%. But look at how the church was in the New Testament. iBhayibhile babe umuntu wayethengisa ngemihlaba nezindlu zabo nento zabo bathathe la mali bayise ezitempile ezinyaweni zabapostoli. Amen. Amen. Akuthiwa kwakuthatha i-10%, kwakuthatha 400. Jesus. Amen. Yaqomba sindithi sathukela into encinci. Yeah, 10%. Babethatha 100. umuntu aresign umvuzo wakho awulahlele ezinyaweni zabapostoli. Amen. Okay, back to pay. Yayibona? Jesus. I believe mna ngaphuma front page eDelete Special Lomi. Yo. Ndingathukwa ngabantu bala family okokuqala. Hey. But no payback umama wethu imali yethu kanye utata wethu kanye intondo londo Siyayifuna. siyayifuna back because Hey. if we want to reach that level it take us ukuba ube ngumuntu o-understandayo why I am here. Mamela ke ndiye endaweni ndiya kwi-purpose yoba why thina silapha. Ithi iBhayibhile lo mama lo tata bathatha intwanana. Bathatha intwanana bayithathanga yonke bayisa. Because the Spirit of God laa nto nditshoyo that whatever yenza inkonzo ngenye ixesha while I'm ministering moya ingceliselo zohlobo while I'm ministering apha
abenento ayithetha ngobrother njengoba nishwayela nje the Holy Spirit will say something about no brother. It happened a lot on a Sundays yabo. Amen. Sometimes ubona ba was talking ngenye topic bakujike into Yes. uyabo. Amen. It's because there is something okanye ubona ba into eluhlazo but because you say this masalamntu but ube uyithetha ngathi ufunisa ibandla but the Holy Spirit is ministering to me ngela xesha ba lo muntu kwenze koku noku yabo. So it's happening a lot Amen. now uPaul while benginantsika uPeter while bengena yebona lonto le Amen. bezokulahla le mali the Spirit of God revealed to him besangena esepulpitini lo ungenayo washa imali le mali khona imali iyashota le mali wafa immediately kwathathwa kwabizwa amadoda athathe esisidumbu ayosingcwaba ndikudepartment yotaba amen bathatha ntoni Isitumbu. bayosithi Bayozingcwaba. uthi xa ithetha awuxoke emntwini nakuthi kodwa uxoke kumoya oyingcwele Amen. yabona which is ke ngosenye ipart ke ngoku iyacaca mos into yoba ngafaithful kwisishumi ungabangela ungayizulu Amen. amen Amen. intshuba ilethi hayi noba usikhupha umuntu ayithile ngakazi ezulwini irong abefundisi bagrogrisa abantu but iyacaca nje xa sithethe into ezinyani because yayinto edibenisene nemali apha Amen. Amen. yayidibenisene nemali esiwa izinyaweni zabapostile praise God Amen. so ithi ke ngoyibhayibhile kufika upartner wakhe ngumntu nomyeni mfazi wakhe lo uthe safika wambuza the same question naye waxoka bavumelene ngoxoka endlini wathi jonga ke indoda yakhe isongcwatya amadoda ayabuya azokungcwaba wena wafa immediately wongcwatywa naye God. amen Amen. so the duties of amadoda in the church is to take those dead bodies and bury them in the grave. Amen. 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 Zaziphi ezo dead bodies? Those people who are disobedient. Those people abaze ukuzochitha umsebenzi kaThixo. They are not killing people. Ndingafikathi. Asibizelwanga to kill abantu, but sibizelwe thina ukuthi xa ungenzi right we carry those dead bodies and bury them. Amen. Ikhona bazalwane? Amen. Ya iBhayibhile ithi xa unendawo ngumzalwane wakho iya uthethe naye. Hlala naye phansi. Xa ingalungi ubizome. Xa ingalungi ubiza ibandla. Xa ingalungi mthathe njengomlahlelwa ngaphandle. Amen. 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 Yewela umuntu he ayilabandla zanga kaze nokuzala mfundisi andikhathelanga because according to me ithi bama mthatha njengomuntu olahlelwa ngaphandle. Amen. Because akafuna ulunga. So that's our duties. The people that they don't want to change in the church. But kabethetha that no, uyabona abantu abangafuna ulungiswa bangamaciko bakanti. Bangabantu Amaciko. athi ewe inyani yayithetha xa ukwada. Bathi Inyani ayithetha xa ukwada. amen. Abanye siyafuna kuyakwada inyani. Xa kuthi umuntu uyayathandisetshenziswa lo ntetho ngabantu abangafuni hayi. But then when it comes to the Baptist John, when edila nomuntu ongamameli uthi nina nizala ndini amarhama ntshontsho zenyoka ndixelele ke so statement since kungathiwa utheni kweli xesha Jesus. uYesu ubizwa kwinkundla zamatyala abizwe kubuzo unguye na unyana kaThixo zenyangweni uthi uYesu utsho nawe. Amen. So according to this time bazothi ayinambeko le church. Amen. Uthi kumntu ahamba naye apha enkonzweni useva ngulo mntu wamlwele ezobanjwa wathatha inkempa walisika endlebeni uthi kuye lo mntu uthi lo mntu no ndizoba nawe nokungena entilongweni bazoqala kum I'll fight for you Jesus uthi suka emva kwam Satan. Amen. Akayithethi loo nto kuye uyithetha abayoza bekhona bekuzothiwa kweli xesha inyani yayithethi yesikha ukrwada. Because ubiza umuntu as a devil. Praise God. Amen. So we have that generation that engafuni correctwa but they always baqokelela izinto to defend into ongafuni utshintsha kwabo because they don't have a place abafuna udiscipline kuyo. Bafuna uphila nothanda kaloku. And when you correct them
bayithatha as attack, not as into that will help them. Ingozi kumntu xa umlungisa ayibambe as attack. That person will see you as enemy, not as a father. Amen. Whether you like it or not. Awuzoba khona kule department yakho nto ngantweni. But xa esenza into wrong, izoba ngathi yena xa umcorrectisha, Yes. uyam-attack. Yeah. Because akakuboni as the father. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. So your position, you must know that whether undicorrectisha mnokokoko, I don't see it as attack. Because umuntu ongafuni ungcoliswa kuthele ngayeki umosha. Amen. Amen. Akuzongcoliswa ngokuxolela ukuthi umosha. At least let me do things right. Yes. So that I can avoid ubukrwada bakhe ke ulitha. Amen. Ngoba ndibone krwada mna. Okay mandazi right so that angazuba krwada ke. Amen. Aphinda thumpostile. Lowo wonayo phambi kwabantu mhlambalazi ngogama mhlambalazo phambi kwaliba. Sibibika. Amen. Umhlaze. Yes. Baphuma abantu bathi hayi bengafuna ngiyithethe pha imic. Hey. But if abuheni busenzizwe. Amen. And ndiyathi wanda ndiva. Amen. Hallelujah. Baphume bediscussa ngenkokheli bangayazi ba sebe against the word. Lanto nje besenza ndwenzizwe badiscuss bathi hayi ndiyayibona na ewe siyamthanda yaziblessa but Yes. Amen. the statement seqalile ujaja against lanto yenzayo lanto isezwini. Yes. Amen. Amen. Praise God. Amen. Because it's Bible and there is a crown for that. Yay. Amen. Kune-crown inkokhela ezoyifumana because they abathuli xa ibingahambi right. Yes. Amen. Because lokho akwazi ukuthi xa wonile ndiba nendlela ondilungisa ngayo. Hey. Kuxhomekeka le nto yenzileyo ifuna ndikulungise njani. And ungathi umzekelo ukhona umuntu kuthiwa uyamosha. Masithi umzekelo akalivali icango. Uyamlungisa cela uvale icango. Aphinda alivale. Ayibuya aphinda aligele. Uzophinda uthi cela uvale icango nje. Yabona uphinda yabade sebusika. Umoya. Aphinda uphinda uthi cela uvale icango libe nchilo kuqala. Yabona netone yithi. Amen. Cela uvale icango libe nchilo kuqala. Amen. Aphinda kwesithathu ephuma phandle aligenge. Icele xa kwesithathu ngathi how praise God. God. Vele kaloku. You have to the reason you raise your voice kungoba ingathi akakuva xa uthethile zakhe. Amen. Yes. Bathi ke le generation iba nendlela oyithethanyana sithi bekrwada. Siyabona la nto lena basala. So we have that problem ke bangantweni that we need to understand that when people are called in the church they don't know why they are here. Abazali theni bebe lapha. They don't want to be corrected. Yes. Abafuni ukungcoliswa. Yes. Ungayazi umuntu why eqhubekeke siza kule ndawo eyibonayo ba hayi ukrwada. Uhlelo nendawo yokrwada. Hey. They keep coming but they see that this is the right place but they don't want to change. Amen. They don't want to be corrected. Yes. So ijuthi kabawungadweni he will also correct us Amen. as amadoda. Amen. Amen. Yes. Whether usebenza iphi nobutheni. Amen. Kudepend uba Lord ayi-addressayo ngelo xesha. Amen. Amen. Yes. Amen. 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 Yes. Siwena bantu benkosi. Yeah. So zininzi izinto bendike ndanqanda one of my daughters ngathi yeka ubhala into engekho sesizwini scripture. Ungene kumoya wokutrenda. Nento ofakwa yonke umuntu kube trend into uyafaka but because wena ungumuntu ofundisekayo. Yes. Zininzi umzekelo. Funa sizi-avoide izinto uba sithi siyipart yebandla. Amen. Avoid into correct ibandla kodwa uyayipart efibandla. Izolicorrect ibandla yabona. Hayi like masithi icorrect abantu abasindisiweyo. Uyabona? Masithi bahlabelela bathethe ngezilwimi balile. Uthethe ndenza umzekelo. Uthethe so statement. Yes, sipoint abantu mhlambi lento ithetha inyanzi yayibona. Ipoint ibandla. Ane qha wena ikwenze right ngoba uyazibona into ezirong. Oh. But you are the part of the church. Yo. Amen.
Andiva bazalwane. Hey. Yonke into etrendayo kwensuku e-attacker the church when we are the part of the church, don't say it, pray for it. Ondivanga? That things thina singenozithetha. Amen. Singazithetha ngaphakathi abantu, but outside the world andikwazi uthetha. Because andikwazi attack ibandla, but I'm part of the bandla. Mandenza umzekelo. I'm attacking ifamily yakwaNgqunge. Ifamily yakwaNgqunge ndithi ngabantu abanomoya. Abantu bakaNgqunge banomoya. Mandiyibeke ohlobo ndithi amabhethele. Abo bantu anento ezifana abantu bale nkonzo zasebhethele lapha eRestini. Never lento ibhadle lento ndithetha. I'm pointing things. I'm telling the chopper and the municipal church and the nonsense about the Yaku. The church and the Lord. You know what about so maybe you have to complain into a till and he confirm it if I stamp. Whereas in the concept, I'm attacking the church, but I'm part of the church. When you attack pastors, but you are the part of the church, there is something wrong. You have to take out their dead bodies. Amen. See, attack how you do things in the church. It is very important. Yes. I share it and don't not but we because every church in about the Bahama. But they are not here. They wish bangayo konze ekwenye konze mhlawumbe seJoburg khaba bambisile onto bambisile umbona ngendlela okwenzeka iba lo muntu akayenjoy man. You know, when you love the church, you protect the church. Yes. Because you are called for that. Yes. This is not a sin to protect and keep the church. Amen. Then you have differences, but we reach compromise because of the treasures that are here. Amen. Praise God. Yes. Amen. So those are the one of our duties. Since anyway. Yes. And that's city. Amen. Praise God. Let's understand the ledo. Ndiyabulisa ngegama lenkosi uYesu. Sinenkonzo apha engummangaliso ezimpilweni zethu, inkonzo yotata. And le nkonzo yenza ukuba ootata bazi ngokupheleleyo ngoxanduva lomuntu ongutata enkonzweni. Ngoku ke indlela endiziva ngayo ngale nkonzo yindlela ephakame kakhulu, ngoba ndiyakuthanda ukuba ndilwazi uxanduva lukatata, ndiwazi umsebenzi katata, ndikwazi ukuba xa kufuneka ndimile njengotata yintoni endimele uba ndiyayenza utata, ukuze utata enze ngokuthanda kukaThixo. So ke ndiyawabonga kakhulu amathuba njena, kakhulukazi anqabile ngoba ezi zinto zidinga ukuba abantu bazifundise. Basekho ootata abalwaziyo uxanduva lukatata nasekhaya nasenkonzweni, yonke indawo utata befanele uba uyalazi uxanduva lakhe, kodwa ke ngenxa yoba unqabe la mathuba. Ndiyawabonga kakhulu ke mna ke uba siwafumana la mathuba. Mandithathe eli thuba ndizibulisele kubantu, ndizibulisele ngegama elihle lomfeli wethu onguYesu Kristu, lumi phambi kwenu igama lakhe nguInamandla Faku, ndikhonza ecaweni eBethel, umzi kaThixo. Sesilapha kule nkonzo yotata ke namhlanje, sidibene singootata abaseBethel. Sizofunda ke apha ngokutyebileyo ngokuba uThixo umuntu ongutata wayemdaleleni neenjongo zikaThixo nento azilindeleyo ngomuntu ongutata apha emhlabeni. Siyabulela uba lapha kuba silapha nje sizawuba ngootata abaqilimileyo abanoYesu. Amen.